Театр ішчені земжін валпызык наградах халық юрадаве. Пачалықта сцена стезіне сумлы яцембе числа барнезен парза хизептывать. Театр адаланы жын пызык тюбе хывны жын артистіне ұлтын маска ядарлы премий бараща. Кыжалына СССР халық артистки Вера Кузьмина тюбешірі. Ултын Маска театрда дұржаған зембалі чича плода хизепли награда. Она пинде тоғы жер тұғырын билік мүшілда бама бұшланы. Кыжал Рашири театр ішченізден пөрліке ядарлы премие вуниге жинна бана. Візін дежінде пирен ендеш Чываш театрын шелдіры Вера Кузьмина. Чываш ендреге он тула жінде де шақшынна паламан зем шук полі. Паянда вол тұғырын двады жылда бұлінде спектакль зінде вуляд. Апшесвалайшын жығудшынат. Шамрықсыне канаш парза хойын үрі Сенчен артист пурны живыл, шуцер евыр, мүшін десен каршын сынара, каршыны сынарын чуне ынланса, чуне шау сцена сенче кытартма білмелі, каршыны ойырхын сырынар. Пір бек марвит хаусым, пір енчен был балах, биде баға профессий. Такам бурны жібеде бурын сайыр терме дивет артизын. Шан бадайып хама беде теле елгесі жұтладып. Кам кына болманы ебі. Шан бада шамырг артиз сіне еман беде сіне скелет. Театра чундан барса, чундан юратса ішлер.